Burası 1944 yılında doğan, İstanbul'da doğan Kemal Sunal, Aslan Malatyalı, annesi Sami Hanım, babası Mustafa ve üç evlat erkek kardeş, üç erkek kardeş. Neydi ya orası? Cemil Cengiz adında iki erkek kardeşim vardı. Okul hayatıma Mimar Sinan İlkokulu'nda başladım. Lisan mezun. Zar bilgili bir ailenin çocuğuydu. Yaramazdı ama mutluydu. Marmara Üniversitesi İletişim Fakültesi'nde okudum. Radyo Televizyon Sinema bölümünde çalıştım. 82 filmde rol aldım. Sonra Ankara Festival ödülünden en iyi Altın Portakal ödülüne, en iyi oyuncu ödülüne Kemal Sunal'a layık gördüler. 56 yaşında da hayatımı kaybettim.